Бүйүһүнтэн тахса сыл буолла. Бу Бүлүү үрүгэр газ булуллубута. Ахсынньыга көһөн киирэрдии уже былааннанан турабыт. Былыр-былыргаттан от айдаана наах нэһилиэк. Дьокуда буоттан ханаал түөрбэппит. Республика биир кырдьаҕас улууһа дириҥ киэҥ историялаах Бүлүү куората Сэбиэскэй Союз дьоруойдарынан аатырар кэрэ айылҕатынан бар дьону угуттуур. Оройуон үс сүрүн хайысханы тутуһан сайдыы туһугар туруулаһар. Бүлүү улууһугар барыта 105 тыһыынча киһи билигин олорор. Биһиги 101 нэһилиэктээхпит. Олортон саамайтан улаханнара биллэн турар улуус киинэ Бүлүү куората буолар. Бу манна Бүлүү куоратыгар 13 аҥаар тыһыынча курдук киһи билигин олорор. Иккис улахан киинбитинэн буолар бу Бүлүү улууһа газ хостонуутугар үлэлэспитэ, газ манна хостоммута 5 тахса сыл буолла. Ол онно үлэлиир хамсыыр бөһүөлэгинэн Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэ буолар. Ол онно билигин үс аҥаар 4 тыһыынча курдук киһи олорор. Вот, итиэннэттэн биир улахан нэһилиэкпитинэн тыһыынчаттан тахса киһилээх Хампа буолар. Уонна олороттон 600-түү, 500-түү, 800-түү нэһилиэктээхтэр. Вот, оттон сүрүн бу экономика боппуруостанылар этэр буоллахха, сүрүн хайысхаларынан биллэн турар буолаллар бу промышленность сайдааһына, тыа хаһаайыстыбатын сайдааһына уонна тутуу боппуруостарын вот, көтөҕүү буолар. Итальянскай моцарелла да буолбатах аатырбыт пармезан домнуллар бу бэйэ киэнэлэ көчөөн сыыра. 4 чаас устата үүт оргуйан, онтон сойон, хас эмэ үктэллээх бэрэбиэркэни ааһан, сыыр тахсар иһиттэригэр кутуллар. Мандыгар китэбит, онтон хоммутун кэнтэн тууста уоппу диннинэ биирдэр китэбит. Онтон тууску угабыт. 120 литрэ үүттэн 11-12 киилэ сыыр, хас биирдии хамсаныы анал быраабылалаах. Куурдабын. Уонна күн аайы маннык эргитэ сылдьабын. Маннык түргэнник үчүгэйдик куурдун диэн кини 2 күн манна кураанах салгыҥҥа кууруохтаах. Ол кэнниттэн дьэ холодильникка биирдэ киирэр. Икки партиянан оҥоруохпутун сөп, эбэтэр биир партиянан оҥоробут. Биир партиябытыгар буоллаҕына 21 таххар. Ол аата биир маннык туом 800 грамм буолар. Бу сыырбытын ыламмыт сотобут быылын иҥинин. Онтон фасовочнай пакекка угабыт. Дьон сыанта бөтүө хамаҕатык ылар. Ол Бүлүүгэ, Якутскайга хакастыыллар тэрилтэннэн игин. Биһиэхэ бачча сырдыгытын диэн оччо дьон кэлэн ылан иһэр, ол иһин булан биһи кыамтабыт аччыгый буолан бэйэбит холбутугар сөп. Лөкөчөөннөөҕү арыы сыаҕа Тускул бааһынай хаһаайыстыба иһинэн үлэлиир нэһилиэккэ 10 үлэ миэстэтин таһааран олорор. Афанасий Кузьмич сүүрбэччэ сыллааҕыта 10 төбөлөөх буоллаҕына, билигин сүүстэн тахса сүөһүнү кыстатан турар. Былыр-былыргаттан от айдаана наах нэһилиэкпит. Окуна буоттан ханаал түөрбэппит сүөбүт иитаатыбыт. Быйыл холобура мин кэннэ өссө биир фермер үүннэ холобура. Билигин биир төбө хотон туттан Ксенофонтов Федот Спирденович диэн уонна биир начинающай Ким Федоров Егор Васильевич диэн уол быйыл начинающайга ылан туохтаата. Онон хин хайдыы баарым баар да сирбитер улахан оҕустарабыт бу биһини Сиргэ оҥоһуу кыайан барбат. МТС уонна туох диэн тэрилтэлэр мелиорация тэрилтэтэ баар даҕаны туохтара тэриллиилэригэр туохтара техникалара роһуоҕа бэт үлэлии сатыыллар ити даҕаны биир бульдозердаахтар ол биир бульдозер төһө сири оҥоруой былырыын илбэҥ сүүрбэччэ гаһири оҥорбуттара манна биһиэхэ пока тахха иликтэр. Улууска тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта бүгүҥҥү күҥҥэ 15 474 ынах сүөһү 8 643 сыспай сиэллээх иитиллэр. Быйыл Сатаҕай, Бороҕон, Тылгыны нэһилиэктэригэр 300 төбө сүөһү саҥа хотон үөрүүтүн билэн турар. Бу кэнники үс сылга диэххэ дуу, үс аҥаар сылга биһиги улуустан тыа хаһаайыстыбатыгар көрүллэр үбү-харчыны көмөҕө, көмө быһыытынан көрүллэр үбү-харчыны иһин да буочча улаатыннардыбыт диэн этиэхпитин сөп. Бу иннинэ холобура 5-6 сыллааҕыта улуус бюджетиттэн итиннэ тыа хаһаайыстыбатыгар 500 эрэ тыһыынча көрүллэр эбит буоллаҕына, билигин биһи маны примерно 100 миллиоҥҥа иһинэн таһынан буоларыгар дылы холобура улаатыннардыбыт. Ол аата примерно 38-39 төгүл улаатта. Бу хайысхаҕа өссө көмө улаатыахтаах диэн холобура биһи көрөбүт. Тутуу боппуруостарыгар биһи бу кэнники сылларга сүрүн улахан болҕомтобутун вот уурунар эбит диэн этиэххинэ, тоҕо диэххэ тутуу кыайан барбат буоллаҕына, ол аата сайдыы суох диэн курдук өйдүөххэ сөп. Вот инньэ гынан бу кэнники үс аҥаар сылга отуттан тахса объегы уже киллэрдибит уонна тута даҕаны сылдьабыт элбэх объектары. Холобур, улахан объектартан быйыл больничный комплекс, культура дыбарыаһа, уонна Бүлүү куоратыгар тутуллан эрэр 200 миэстэлээх улахан таас детсад. Бу биэһэ миэстэлээх детсад тутулла турар. Ким ИП Варламов диэн Бүлүү биһибэбит уолбут тута турар. Ахсынньыга уже киириэхтээх бу детсадпыт. Бу дьиэ барыта полностью благоустроенный буолуохтаах. Онон өтөн үлэһиттэр үлэлииллэригэр хамсыылларыгар миһаныах бар олоҕо үчүгэй буолуо. Манатон нэһилиэнньэ күһүҥҥү өттүгэр бары тэрилтэлэринэн саба түһэммит Ханапаакы үлэтин үлэлээтибит. Уонна оттон бу детсаппыт аһылларын үрдээҕин кэтэһэ уонна күүтэ сылдьабыт. Былыр төрүт өбүгэ хаҕаттан ото манна киһи хара буолан оҕо ааспыттан ото мин дьаастаттан үөрэнэн дьон хайдах ыйдарын бултуурун ону үөрэтэн балыктыылларын үөрэтэн оҕурдук ото ийэбэр бустаан астаан балыгынан тыатын булда элбэҕэ онон туох баар бу нэһилиэк дьоно киһи хара буолан кэлбиппит. Аҕуһун төрдүс хаарын көрсөр ытык кырдьаҕас тыыл бэтэрээнэ хайа да түгэҥҥэ айылҕаттан аккаастаммат, бултуйа эрэ буолбакка, дуоһуйа сынньана тахсар. Оо, бу барахсан кэлэн иҥнибит эбит дии. Олуһун эрдэ сылдьар этэ. Уу, хата эбэ хоту түүтүн кутуйах тыыппатах дии хата. Хороҕору үргээн кэбиһээччи. Баай Байанай мүчүк гыннаҕына бэрт бөҕө буоллаҕа. Итиэннэ өттүк харалаах төннөр буолан итии чэй иһэн, куһаҕан санааны кыйдаан, үтүөнү ыраҥалыыр идэлээх. Киһи хааман, хаам такына иччиллэҕинэ, ыттыҥ даҕаны ыалдьан бараҕын. Эм курдук буолар буолаа. Ээ, оннук курдук аҕылтан барахсан хамсанан кыһын улахан тымныыга уһуннук дьиэҕэ олордохпуна дьэ олох кыайан да хаампат курдук буолаҕын. Ото бу кэлин булт хайдах буолланый, туох эмит уларыйыы баар дуо, аччаата дуо? Ээ, баһаам буоллаҕа, олох аччаата. Ити тайахтара да аччаан эрэр. Таба олох таҕыйаата, былыр таба бөҕө этэ бу дьиэ таһыттан. Уонна ити куобах муҥнааҕа иһиннэ. 2 тыһыынча сылтан саҕалаан сыл аайы биһиэмэн ойуур баһаардара тураллар. Былырыын түөрт баһаар, быйыл икки баһаар буолбута. Онно холобура чугаһынааҕы ойуурбут барыта умайан турар. Биир да маспыт суох хааллыбыт уже. Дьон кыһалҕалаах отоплениеҕа холбонуохпутун баҕарабыт даҕаны билигин бу квартальнай котельнайбыт былааҥҥа 13 сылга киирбитэ тутуллуута. Инвес былааҥҥа киирбитэ эрээри бу хаччы кырыымчык диэннэр хаччы суох диэн сылтан сыл аайы көһө турар. Дьокуускайга Ноговицын Александр Александровиһы кытта кэпсэтиһэммит эһиилги дьылга тутуллуох курдук буолла. Оҕунан баран биһиги өттүбүтүттэн софинансирование 4 миллион наада диэн. Оны ити улуус дьаһалтатын кытта үлэлэһэ сылдьабыт, оны эһиилги бюджекка көрүллүөх курдук буолла. Бүлүү улууһугар ойуур баһаардара олох-дьаһах хаамыытыгар улахан харгыһы оҥорор буоллулар. Чугаһынан тутууга буолуохтааҕар уокка оттор мас даҕайаан турар. Кэтэһэн баран, билигин да хомойон өйүөх курдук олоробун. Ханна уоттаах, ханна бэлэн сиргэ хайдах омук киһи диэммин. Дьиэ кэргэни сылааһынан хааччыйыы тоҕуһун саастаах дьоруой ийэ санныгар сүктэриллэр. Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэ 500-тэн тахса олохтоох. Хаһан да кэлбэт гааһы күүтэ сатаабакка, киин ититэр систиэмэни тардыыга ылсаллар. Саамай улахан проблеманан турар бу центральный котельнай тутуутун боппуруоһа. Хибилиҥҥи күҥҥэ биһиэхэ Дьөккөҥҥө икки котельнай үлэлиир. Биирэ буоллаҕына школа котельнайа диэн. Бу школа котельнайыгар биһиги нэһилиэкпит иһигэр баар социальнай объектар барыта холбонон тураллар. Ол курдук школа, детсад, балыыһа, бу администрация, АТС иҥин уонна ити былырыыҥҥы киирбит үс ыал холбонон олороллор уонна учууталлар уопсайдара. Онтон иккис котельнайбыт үчүгэй котельнай. Бу котельнай буолана таас, таас сваяҕа турар. Дьиҥинэн үп-харчы көстөр эбитэ буоллун, бу котельнайбытын кэҥэтэн, улахан оһохтору туруоран, центральный котельнай аата да этэринии центральный буолан, нэһилиэкпитин барытын бу центральный котельнайга холбуохпутун сөп этэ. Бион сылы быһа биһи газ хостуубут. Тогуна хомойуох иһин этибит. Күн бүгүн холобура биһиэхэ аҕыс нэһилиэк гааһы оҕолор. Улуус үрдүнэн. Ол биһи өссө улууспутун толору хааччыйа иликпит. Манна даҕатан эттэххэ, газ диэн сүнньүнэн дьон сэргэ бу ититии боппуруоһун курдук, бу уот боппуруоһунары курдук көрөллөр. Ити арый тутах диэн холобура мин этэбин. Тоехна газ диэн бу эмиэ бюджекка үп-харчы вот киллэрэр отрасль буолун буолуохтаах диэн биһиги холобура көрөбүт. Итиннэ эмиэ оттон бу кэнники бириэмэҕэ биһиги үлэни вот ыытанар эбит диэн этиэхпин наада. Вот хайаан даҕаны биһи бюджеппитигэр газтан бу туһаныллар газтан үп-харчы киириэхтээх диэн. Вот итиннэ даҕатан эттэххэ холобура бу кэнники бириэмэҕэ ити вышкалар уонна скважиналар турар сирдэрэ сирдэрин улуус үрдүгэр сирдэрин биһи бэйэбитигэр регистрацияламмыт бэйэбитигэр ыллыбыт. Вот ол аата билигин бу муниципальнай сиргэ биһи бэйэбит сирбитигэр вот республика сирэ буолбатах, федеральный сир буолбатах, Бүлүү улууһун сиригэр холобура газ билигин хостонор. Ол аата биһиги билигин үлэлэһиэхтээхпит, оннуттан тиннэ үлэлэһэн эрэбит, аренда төлөбүрэ диэн баар буолуохтаах. Бу гааһы хостуур тэрилтэлэр, гааһы хостуур тэрилтэлэр бу биһи сирбитигэр үлэлииллэрин иһин биһиэхэ итиннэ үбүнэн хаччыннан холобура тот көмөлөһүөхтээхтэр диэн. Уопсайынан бурдук аһа тыыннаах курдук. Киһи настроениятын, киһи санаатын кырдьык биллэр. Сүүрбэ сыл уҥуордаан Тааһаҕар бөһүөлэгэр дьэбэкээрнэ арылынна. Эдэр предприниматель быраҕыллан турбут дьиэни ылан, өрөмүөн оҥорон килиэби итиэннэ бурдук аһы бу сайыҥҥаттан оҥорор буолла. Бу арыллыбытыгар наһаа үөрэбит, олохтоохтор наһаа үөрэллэр. Биһи хастаһылы быһа холобура Бүлүүттэн, Кыһыл Сыыртан көрдөһөммүт, дьону көрдөһөммүт килиэппитинэн аҕалтара эбит буоллахпытына, билигин мантан сибиэһэй килиэби, сибиэһэй булканы, бурдук аһылыгын ыламмыт, баҕардыбыт даҕаны ыламмыт сиэһидьэбит. Ватрушкабытын тас өттүн хымыытынан хыбыыбыт. Кини кыраһыабай, аппетитнай, эстетичнай көрүҥнэннин гына. Киһи аһылыгы көрөн турарын, ой мен маны иһиэхпин баҕарабын диэн буолуохта. Баҕарбат да аһылыгын көрөн хараҕа сөбүлээн кини ылыахтааҕын гына. Биһиги экономикабыт 14 бырыһыана, вот холобура киирэр дохуота, вот предпринимательствоттан киирэр буолла. Бу эмиэ там биһи анаабыт эрин добоччу оҕус дии саныыбын. Вот онон төһө кылланан биһи предпринимательство сайдыытыгар үлэлэһиэхтээхпит. Аҕалан атыылаһан атыылыыр бу улахан уустук дьыала буолбатах. Холобура, ити продукты күн өттүгэр, таҥас-сап өттүгэр. Вот. Оттон дьэ бэйэбит оҥорон таһаарыбыт, туора стройматериаллар оҥорон таһаарыбыт. Тугу эрэ ол стройматериалтан дьиэни тутуубут. Вот итиннэ биһи сүрүн улахан болҕомтобутун билин ураһатыахтаахпыт. Улууска кэнники 5 сылга бюджет уопсай дохуота 2011 сыллаахха 138 мөлүйүөн буоллаҕына, ааспыт сыл көрдөрүүтэ 272 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэн турар. Мантан сүрүнэ нолуоктан киирэр үп буолар. Бүлүү оройуонугар аччыгый уонна орто бизнес эйгэтигэр 915 тэрилтэ үлэлэһэр. Тэҥнэбилгэ 2012 сыллаахха 861 эбит. Ханна атыылыыр сирдэрбитин булуохпутун наада. Атыылаһааччыктарбытын хайахпытын наада. Оччоҕуна продукциябыт бардаҕына, билиннэҕинэ, нэһилиэнньэҕэ иһиллиннэҕинэ, дьон сии үөрэннэхтэринэ, дьоннор холобура биһи киниэхэ үлэлии барыахпытын баҕарабыт диэхтэр этилэрэ. Сир быйаҥынан киһи салалтатынан бэргэн этии ис хоһооно бу улууска бэрт дьүөрэлии. Баар ыарахаттары, үөскээбит уустуктары туора көтүтэн, өссө да сайдар туһугар улуус салалтатын киэҥ хабааннаах үлэтэ холобур эрэ буолар. Бүлүү куората нэһилиэктэрэ вот бу биһиги бэйэбит баай киэҥ историябытыгар, силиспитигэр, мутукпутугар олоҕураммыт вот инники мин биир үүнүөхпүт, сайдыахпыт. Онон биһиги Бүлүү дьон-сэргэтэ бүк эрэллээхпит. Хайаан даҕаны биһиги республика биир сайдыылаах, кыахтаах, күүстээх вот, улууһа вот буолуохпут диэн уонна онно биһиги дьулуһабыт, ону үлэлиибит, хамсыыбыт. Вот онон барыта тэҥҥэ буолуоҕа диэн биһиги эрэллээхпит.